Asini roha doh dame na sian dewata amata doh sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Horas madihita saluhuna manami nanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Turpuk arian sadarion nagabe ojahata. Ima hari Rabu 10 Mei 2022 di enet maisian sede Petrus 2 ayat 10 sada. Ale aka hahulongan huapoi mahamusongan aka pai solat jala halak dagang. Ora pamuma aka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo do pak partodion. Di hata Indonesia di dok songonon. Saudara-saudaraku yang kekasih, aku menasihati kamu supaya sebagai pendatang dan perantau kamu menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging yang berjuang melawan jiwa. Disima sahatna. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Halak na ginoran na pay solat manang halak dagang. Patuduhong maon tu halak na borhat siyan inganan hatubuan na. Manapot sada inganan na asing. Jalasian na hinan sa tu partikian nuay. Godaga do halak na ikon patupahon. Manang borhat mahisolat. Manang gabi halak dagang ibana. Ima siala na mga lului ngulu-ngulu. Parkarejuan. Dohot dunia pendidikan. Rohani. Ibarat nasa halak na posoy komporhat na ibana lahu melanjutkan studi manang pendidikan na. Alay na pasti amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Adong dolohot digalum halak dagang na manang paisulat dan disiinganan na. Jala pasti ikotubu do sihol ni rohana ikomula do ibana haduan manang sogot tu inganan na sasitong na tu inganan hatubuan. Atas saruba mai tu hita lumobi halak batak. Mula masih tidak rupani Peter manigor di suku do. Sia dia ngutang. Allah memang lohok do di bagasan rohana. Dari mana dia berasal? Lalu akan kembali kemana dia? Ke tempat asalnya. Amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Gabi halak napai solat manang halak dagang. Dan Peter manigor tabo-tabo parngoluan na. Hidupnya tidak langsung serta merta enak-enak begitu saja. Alana boha, ala memang songon halak pai solat. Jepang lado suasana baru, halak na baru, adat istiadat na baru. Nang suang-songoni akka hal na asing. Na pasti situ tu marasing siya inganan hatubuan na. Alai di napa Jepang doho situasi manang suasana na baru halak pai solat di inganan na baru. Adong dua kunci sukses asabui taklukononna, asabui telukononna, asabui kuasa hononna, inganan na baru na ito ibana. Dua hal, na perjolo ima toktong menjaga identitas patudukon hadironna, duhi na berdua on ima boy ibana marsal, manang beradaptasi do situasi na baru. Ima kunci sukses ni halak na paisolat. Di sisi lain dia harus beradaptasi ataupun berbaur, tetapi di sisi lain dia juga harus mampu menunjukkan, mempertahankan jati diri. Allah nama-nami nanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Dua bangsa nabolon di tonga-tonga di Portibion, Yahudi doho Tionghoa manang Cina. Alai mulut apa itu tarimang-rimangi manang taparwaon, dua bangsa boloon tumpe di babat alai semakin merambat. Yahudi do Tionghoa. Tapi ada puasa ibana gabi bangsa na bolon. Tak pola hupatora kami. Aleboy do taida songo dia bolon di dua bangsa di tengah-tengah di Portibion. Ima Yahudi do Tionghoa. Petudukon molotasuliki. Memang
Loh situ tuh do ibadah tu jati diri. Jauh di satu partikel naik, nuai, ibu to ibadah do marga jalan yang suang-suangan di halat Tionghoa. Mana tu dia beda sekitar dibuat do bahasa. Jalan loh situ tuh do ibadah, hidupnya mengakar ke dalam jati diri. Las boy ba ibana gabi bangsungan. Di tengah-tengah di situasi hidup ubah yang di pasar Apostel Petrus apa-apa tuhuria napai solat manang dagang amalami ina nami. Mula di bidu sada ayat sada di do nasida pai solat di Bitinia, Pontus, Galatia, Asia kecil do lana asing. Alai di bidu 2 ayat 10 sedong halak napai solat manang dagang. Bertudu-tudu mau tu salut halak Kristen na di sadok portibio. Ala memang halak Kristen sasitongna habe nungga gabe halak pai solat ditikina di ayat debata hita gabe bangso di harajau ni debata. Atong ngamanami inanami dengan saaporsian di bagasan Kristus Yesus. Dina pai solat hita di tengah-tengah ni portibio dang sian portibio kita dang saroba kita do portibion jaladang mangolu hita ala ni portibion ala identitas ta hadiriot ta ajong-jongan ta ima anak ni debaka anak na hasian harajau ni debaka jala ikon lohok do di bagasan rohata dang dison inanaku jala ikon mula doa-doa tu surga hasonangan tu harajau ni debaka alai asa boy mangolu hita di tengah-tengah ni portibion amanami inanami dua hal kunci na berjolo totong mata patudukon tahajong-jokon identitas tasongan halak anak ni debata alina mangimu ikon boydo hitam marsao kedadatasi patudukon may songon gobaran siya tumpe mago ibana alay darina tongdo boy tadai walaupun dia seolah-olah tidak nampak ketika dimasukkan dalam makanan tetapi rasanya tetap terjaga tumpe sahira dan ditanda portibio ditolak portibio kita alay nilai manang hadirota ikom matarida di tengah-tengah ni paranudota. Amin. Amasada marohata matanya kita. O ale debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Mau yate jalamar sangat marmulia magwarmu. Bisa lu dengan di basam na totong parikit mulunan. Masanga mahuo ale debata Jehovah di haluaun nang pinaraden di bagasan Kristus Yesus. Gabi panean kami di harajau asa marhiti napai solat situ tuduh kami di tonga-tonga ni portibio jalai komula mahami anon tuinganan surga hasonangan nang pinaraden di bagasan Kristus Yesus atong dina mangulu dopi kami di tonga-tonga ni portibio parbugoy mahami lahuma komulukon hatami asa boy kami mangalo salut isa-isa ni daging nami salut roha-roha ni portibio di tengah-tengah di parmuluan nami. Asa salut parmuluan nami buhi mangyut toko. Lumawi makanguluan anak Tuhan Yesus Kristus. Narak mangulado tom di parbadia nuay tokong saliding dililim na. Amin. Oras madihita salut na manami inanami. Salam sehati madihita.